Ӕвӕццӕгӕн, цардӕмбӕлттӕ арӕх иу ӕвзагыл нӕ фӕдзурынц. Уӕдмӕ та уал нӕ республикӕйы сарӕзтой глобалон диктант ирон ӕвзагыл. Ахуырадон акци ӕрвылаз мӕйы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Сӕ мадӕлон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ бафӕлварынмӕ ӕрӕмбырд сты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ацы аз диктантӕн равзӕрстой Джусойты Нафийы уацау «Фыдӕлты тугӕй скъуыддзаг». Бакастис ӕй Ирон академион театры актрисӕ Тыбылты Анжелӕ. Диктант ныффыстой канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Акцийӕн комкоммӕ хуызы ӕвдыстой интернеты. Диктанты хатдзӕгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты 15 майы ирон ӕвзаджы боны. Алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы сайты фенынӕн. Акцийы архайджыты зонындзинӕдтӕн аргъ кӕндзысты фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр ацы хъӕппӕрис фӕцыд. Хӕст сты иу хъуыдыйыл. Ахӕм акцитӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ачи диктанты ниффинсун мин адтӕй хъӕбӕр устур кадӕ мӕнӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй, хъӕбӕр дзӕбӕх адтӕй. Джусойти Нафийи уадзмус адтӕй ма мӕхецӕн си берӕ хуарздзийнӕдтӕ райстон. Ачи диктантти архайун уже дуккаг анз, фарӕ дӕр архайдтон, ачи анз дӕр. Ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Ӕхцӕуӕн мин адтӕй, ачи анз дӕр си ке байархайдтон. Хуцау ку зӕгъа, уӕд иннӕ анз дӕр си архайдзӕнӕн. Ауӕхӕн гъуддӕгтӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг багъӕуай кӕнунмӕ хӕссунцӕ хъӕбӕр устур пайда. Акци арӕзт у нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй ӕвдӕм хатт. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Комкоммӕ трансляцийы руаджы чи ныффыста, уыдонӕн диктанты текст равӕрдзысты министрады сайты, цӕмӕй сӕ сӕ рӕдыдтытӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕной, уый тыххӕй. Сси ӕрвылазон, ацы аз ӕвдӕм хатт ацыдис. Архайынц куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ студенттӕ дӕр, скъоладзаутӕ дӕр. Ацы аз байгом кодтам 52 площадкӕйы районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы.